Hello les amis, bonjour à tous. Aujourd'hui, un morceau simplissime. En tout cas, je l'ai adapté pour les grands débutants. C'est un morceau de Bruce Springsteen, morceau culte, Born in the USA. Alors même pour les guitaristes qui sont débutants, ce sera facile à jouer parce qu'il y a uniquement deux accords tout le long du morceau. Un accord de La majeur qui est assez facile à faire à la guitare, et un accord de Ré majeur qui est facile aussi à faire à la guitare. Et quatre mesures de La, quatre mesures de Ré, et ça tourne en boucle. Alors, on a ça pour l'intro, on a ça pour le couplet, on a ça pour le refrain. Donc, c'est un morceau assez facile à jouer à la guitare. Et donc, pour les harmonicistes, j'ai choisi d'utiliser un harmonica accordé en La pour jouer en première position. Et vous le voyez à gauche, la tablature est complète et vous n'avez aucune altération. Ça se joue sur trois trous, le 4, le 5 et le 6. Alors, c'est assez simple. Le simple chose, il faut essayer de ne pas décoller l'harmonica des lèvres quand vous mettez l'harmonica dans la bouche. Une fois que vous l'avez dans la bouche, c'est bon. Et puis j'ai incorporé beaucoup de glissando pour aller chercher le 6. Donc ça, on joue dans un paquet de notes assez sales, mais on va cibler le 6 tout seul à la fin. Enfin, pour l'intro, par exemple, ou pour les parties musicales qui commencent comme ça par le 6 soufflé, j'ai mis un petit glissando. Donc je vais vous jouer le tout, et puis bien sûr, les membres premium pourront télécharger le fichier MuseScore, le fichier PDF, le fichier BandinaBox également, pour ceux d'entre vous qui ont le logiciel BandinaBox, même si c'est facile à rentrer dans BandinaBox avec deux accords, ou au moins vous aurez le fichier SGU pour ceux qui ont le logiciel BandinaBox. Et puis je vais également extraire le backing track issu de ce logiciel BandinaBox. Donc c'est parti, on y va, je commence dès le début. Et puis on se retrouve à la fin de la vidéo. Etc. Alors on va décortiquer un petit peu si vous voulez ce morceau entre nous. Donc l'introduction, vous avez les deux premières mesures ici avec des points de renvoi ici. Donc ça veut dire que ces deux mesures-là sont jouées donc deux fois avant de passer aux deux suivantes qui sont également jouées deux fois parce qu'on a un point de renvoi ici. Donc voilà, donc c'est ça, hein. C'est le fameux glissando dont je vous parlais. Donc je ne décolle pas l'harmonica des lèvres, hein. Mais quand j'aspire le 6, je glisse vers le 5 dans la même inspiration. Et ça, c'est donc 4 fois, puisqu'on a donc la même chose jouée sur l'accord de Ré. 2 fois. Ok, le couplet, une fois n'est pas coutume, commence sur le deuxième temps ici. Donc ça fait 1, 2, 3, 4, 1. Bien sûr, je vous laisserai ralentir le tempo avec la vidéo YouTube, bien sûr, que vous pouvez ralentir, hein, dans le coin inférieur gauche, droit, pardon, de la vidéo. Et puis le refrain,
qui ressemble étrangement à l'intro. Le fameux moins 4 plus 4 à la fin, mais sinon c'est quasiment la même chose. Hein. Quatrième fois, on ne fait pas le moins 4 plus 4. Donc voilà, vous travaillerez ça à votre rythme. Et comme je vous le disais, hein, les membres premium pourront télécharger l'intégralité des fichiers sur l'accès premium. Et je mettrai ça bien sûr également sur le OnlyTaps Access pour les gens qui ne sont pas français et qui ont accès à une autre banque de données qui est similaire à l'accès premium en moins étoffé puisqu'il y a toutes les chansons françaises qui n'y sont pas. Voilà, amusez-vous bien, portez-vous bien et à tout bientôt. Bye bye!